di paîs, capît? Ma esatto, ma poi guarda sto qui. Geniale.